whaatala whaatuna mamano o le tātou mawhitanga le nei fiafi. O le tātou a onga fo ina nei pe masani ai ia fiafi o solulu taitasi o tātou mawhitanga whaatus pa ia. Ia ese o tātou talo. Anga lei o lo mātou tamā, so ni mai le mātou a onga, au wai mai o yanga pa ia le mātou so ni siri. Ia mai le poto ma le whaalinga, fo ina vi inga la ufio, na o Yesu. Amen, amen. O lo whaawawina i le tātou a onga le lea fiafi. I le tūlanga i pion tātou tatal noi nai. I le fesoa ino lo i nei, i le nei vai tau le laulangi hatoa. Ma e le ngata ua whaapole nai, i le lautele o tangata. Ia o langona i fo i male nganga o le fefe. I le lumanai, ma le tamao ainga, ma tūlanga tau le soifua maloloina. Ua pe ua o ia uma mea uma. Ia o le mafuanga la lea. Ua lai on whaoa o tātou a onga i le tūlanga i pion nei la le whaatutua. Vaso na te le sa tātou tatano ai. I le vā o le whaatutua ma le fefe. Pita iane la o le neia fiafi. O le a whautala ina le tātou a onga i whaapea. E fausi ai lo uola whaatutua i le atua. A wa le fefe le o se mea mai le atua. A le whaatutua ma le te tonu i le atua. E tā ua le tangata whaolaina ma le tangata. Nā te iloa. O na o le atua le la bea i ona taimi mo na po whaapea nei. Ia o le la e whaalongolongo i le au i li nātu po vaenga te tasi. Ina ia uma au manino fo nei fiafi vaenga. E te tau o na fausia i lo wola whaatuatua i le atua. Ina ia mautu i a teia i mea uma lava. Ia la whaafonga pa i whaalongolongo mai foi. Ia la whaaso atu fo ia li tina i tulanga i peo na i tatoa o ngā le fiafi. Ia o mata upu e whaapea o le fesili. E whaape fea o nā tiae le whaatuatua. How do we develop our faith? Amen. Ma e fitu la ia ni vaenga tāhua lava sa whapena o nā talatala noa ai. O le me mua mua whapea ia e toe tō mā natu i le sili ese ma le pule au a le atua. Amen. Always remember God is in control. Amen. God's sovereignty and his power. O lana lua, ia wawa ai ia Yesu, o le na te taita ina, Yeah. o le na te wha ato atoa ina, le wha atua. Fixing your eyes on Jesus, who is the author and finisher of our faith. Amen. E peres fulua fa ipo lua. O lana tolu, ia e tu mau i le upu. Make the word a top priority in your life. Amen. O le numera lona whā, o le fesili lava lea, e whapewhea na tia il whatuatua. Amen. Mā fau i le upu. Meditate on the word. Yosua mua fa ipo e walu ma le iwa. Salamu mua. Lona lima, ia whai pe whaatino le upu. Act on the word and obey the word. Amen. Luka e se fulu malefitu fo i ue tolu i se fulu. O numero ono, tatalo i le anganga. Pray in the spirit. O le yuta fo i ue lua se fulu. Amen. Ia malona fitu, tali tonu, e ati hae pe wha atu atoina e le ali i lo wha atu atua. I taimi uma e te tūwai i le wha atu atua. Expect the Lord Amen. to develop your faith every time you put your faith on the line. Lela wai whaafonga mai. O vaenga i e fitu, ia o mai wholala tatoa onga. Wai manino mai e vaenga ia, e fausi ai mātina inai, lau soifua ma lo wola whaatuatua i le tua. O le memo mua lena whaafonga mai ai. Se a wane ingalo ia te mata utia o mea, na whaia le atua. A wa ai toi tō mana tui mea, o na whaingo fia lea, o na whaatupula ia lo te tonu o lo tō whaatutoina le atua. Ini mea o lo wanga i mai po nilu i tau, o lo ofea ngai e ma oi. O wane ngalo ia te oi, o le whaamtala ina o le whaatutua, o le whaatutua, o le whaalango lango i le mea te whaamoe mo i ai. O le mauti noa whai leo le mea, e tele i lo atu. E te whaalango lango la i le atua i mea umaa. O le alawa le mea o lo ofea ngai ma oi, e te whaalango lango e. O nisi lau taimi, pe wa amata o na whaifo lalo lo ngona fo i lele u whaalotele ina.
ai pe o whaavai pe o lo whaapolina. Lea nga e whanongongo iai, o upura vai ena whai le tui lona nu, le te mina o ese mai, awa ne ingalo ia te o tau le na ave ina ai o tau, i le nuu sa tau no whapolonga ai, langa sa whai wawenga i le tua. Ai whanongongo whai lai nisi mau le leia me le fionga le tua. Ina ia toi tō maa natua i mea, langa i mea, se e toi langa ia e lo tangata, tali tonu mo lo tangata na ina e i le tua. Awa whai langa lewa toi mantua, a whapena whai mo mua le tua. E toi whai fo i lai le tua ia te oi. O le mea la le o toi langona ina. Le aila, o le pe o toi la langa mai se langona whaatua tua, mas whamoi moi ia te oi. I le tua le, ala whalongolongo nisi mau me le fionga le tua. E whatatau al me le, o mani ngalo ia te oi le tua. Amen. Te tere no me wha, whai upe luas fultolu. Amen. Ia o tau lava, ne ingalo ia te o tau, le whea ngainga a le lii, lo o tau atua, na ia o sia ma o tau. Te tere no me e ono whai upe sfulu lua, ia oe ne ingalo ia te oe, o le lii, nana au maia oe na le nuo ai kupito, o le mea sa nofo polonga ai. Salamu e salamu le tolu, whai upu mua mua ma le lua, lo ua ngā ngae, ia e whaamanu atu i le lii, o mea uma fo'i i te tonu ia te au, ia whaamanu i lona suafa pa ia. Lo ua ngā ngae, ia e whaamanu atu i le lii, aua fo'i ne ingalo se mea tasi o ana mea alofa. Ai whanongorongo i upo whai salamu. E le ngata i leo whetala inga le tua. Aua ne ingalo o ia. E ala na tātou whaavai le te leo taimi ma mea tātou te whea ngai ei po mea fo iolo a vea manilu i tātou so i fōmalo. Se ua amatan pe ua mou atu pe ngalo atu le tō whai vāvenga malona aura vea i lea. Ai tō mana tu mea whanongo i upo whai salamu. Aua ne ingalo se mea se tasi o ana mea alofa. Whauta le te leo mea, Whamai, ai whalongorongo i mena na whamalau e whai salamu. O mea umai whatatau ia te ia, ina ia o ia toe maana tuai. Ia mea umalawa na whai e le tua ia te ia. I teimi sa whapeo na iele la malanga whatasi ma le tua le. O wata tau wholangu e le whai ngofie. E le o whapea fo i ona taunu. Se whatu a taunu o pea tātou o le langi. Al teimi le tātou te ui e le lau langi nei. E te le ame whai ngatau ia. A wane ngalo e tātou. Ma tu fo i upo whai salamu fo mai. Mai runga ngai. Lai e te whanono umi e tonu whapea na i ta. Mai no foi lunga. Te whamanu i le tua. Mai awane i ngalo se mea tasi. O mea nanga le i le tua. Mea mua. Awane i ngalo le tua whai wawenga. Amen. Te loa o la o mea lava le whai so ope a matas tau sanga fōu. O te toi fo i lava tau whai tau le kenese e soto a. Ona waila i ai e pe wa amatan toi utufia lo nau, lo fia i le alii. Lo wawa ai ia na wawenga. Te leo wawenga na whai le tua. Whaasa o loto Israelu. Wa ai le sami ula. Wa ai I wawenga na whai pao i Eriko. Le te leo me whapena. And your faith rises up. Tei pei lava o se Samoan te fo le fua le fiwa. E whapena fo ia a fua ina la te whatuatua. O te loa lava ia. We umai fonga. Wa tumulo o loto fia. Langa o le ua toi tō mānatu. E le ngalo, a wani whaangalo ina, o le atua le tau te au auna iai, o le atua e whaia wāwenga me te tele. Amen. A wala ni ngalo ia te oi, a tau whawai vailu tangata, pe a veni mea ua whapea na a vea ma me pe upuni te eila wai me le atua. Ia toi tō mānatu, a wani ngalo ia te oi le au whai wāwenga o le atua. O whai ngalo ia te oi le anga leo le atua. Man tu fo tusi le ate tona mta upe walu fai po suma walu whapea. Ia e mana tua le li ilo watua. A wa o ia na watu ia te oi le malo si e maua i oloa. E whatu maui naila na whenga ngam whai mo tūtama. E peo na whai e laso ne. O laso ne. O lo awanoa le atua whai wawenga ia te oi. O voi lai vele te lo mea me pe ngalo i le atua. Tātou voi. A o longa solo le mea pe la ngalo le atua. Vai ngalo na lua. O lai whanongo iai. Ia wawa ai atu ia Yesu, o lena te taitaina, ma lena te wha atoina, le wha atua. E peres furulua wha upo e lua. Fixing your eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. O le tātou wha atutua, tātou te wha aulaina e ala le wha atutua. Tātou te ola i le wha atutua. Tātou te sāwa vali foi i le wha atutua. O le tasa o wholongo masavalinga, o le whātua tua.
Ai wana ngalo ia te oi. Ia se me taula ia lo vai. Whamai, ia whaapea o na awane ngalo ia te oi. Ai e baba ai atu leili o isu kevis. Whamai, o le na te ina, ma le na te whaatotoina. O le upunga iai, he is the author and finisher, the finisher of our Io, faith. pi o ia lea e amata umai me uma. O ia le amatanga lea o le tātou whaatutu o lo foi nei. A wane i muta lau wa ai, i lo si o manga o lo o iei nei. Ia vava ia tu le vava ai le tangata whaatutua, i mata le whaatutua i le atua. Mantua upu ia le li o isu ke risana na whai i lana uso. Mai e moni o te whai atu ia te o tau. O le whaatutua mai a te au. E whai lava o ia o ngā luenga o te whai. E whai fo e ia o me sili i mea ia, o ha mea ia. O mea ia tātu te whenea. Aisa, whai mai langa o te luatu la o tama. A o taula, e mwhantou whaatutua mai a te au. O na whai eile o wawenga te tene. Amen. Mena e sel tā ua ai, o le intimacy with Jesus. Amen. Yeah. Fixing your eyes on Jesus. You spend time with Jesus. I le aso ma le aso. Hallelujah. E whaafowina ai oe. E whaaloto teleina ai oe. I lu i tau ma mea leo langa nei. Mea na e sele maa nei o le tala al tangata lea o tele i te mana tua po oina whaia. Ai whamailan whamtalanga, fresh encounters with the heart of God Amen. will sustain your passion and your anointing. O tanga whaasa mo e whapea. A whai e fau. Yeah. Pea lava pea. Lau mafutanga ma le li'i o Yesu. O le a whaatu mawina le whaunga ia te oe. Whaapea lo alofa pulu nau. Amen. Mo ia. We need to fix our eyes on Jesus. A ona fole lo maftanga le male atu. Se mbatua i mlalanga i lo whaatutua le tutonu e te oi. A wafoi le pe o se mea e le muta e le uma. Ai pe o se mea e whaatupula ia. A wafoi langa le pe whaafowina maftanga lea. E le tātou te le vava ailangi mea, tātou te au tilo solo ma ave fo le pe ni mea e whaata ita i e tātou te muli ta iai. E tau wala wa ai ma e vava i atu le li o ke riso Yesu. Tātou vava i atu i mea na whaia le li. O i whaata ita inga le leia mo tātou. O mea na whaia le tātou i Yesu ke riso. Whamelantala, a wai moni o te whai atu a te o tau. Ai se e whai atu le nei monga. Ia lia ia oe malafo ia i le sang. E au noa ma le masalo salo lo na loto. Whamai, ai tali tonu o ia le mea ua ia whai atuai. O na whai lava leo le mea ua ia whai atuai. E sel tā ua pe awha pe tau la ilawa ai le o Yesu Kirisa. O mea o mai na ia whai. O le whateita inga le leile mo i tātou. Ma o mea ia tau na muli ta i tātou pita ia nea. O le tele au istemi. Se o tātou lotoa. Langa tele a tātou le masau salo. Amen. O lana tōlu whamai ia e tū mau le upu. Make the word a top priority in your life. I leu tatu lo uma lava salamo mua. Fa upu mua le tōlu. Le upu le atua e ese le tā o le la whamai le salamo. It's a lamp unto a light unto your path and a lamp unto your feet. Ia e tū mau le upu, e peia o tala e whaalongo i whaia onga. Amen. Ai aru e teu sau tupe le bank. E teu, ma toi teu. Amen. A o whali taimi e te latu, we mo o mi ai se tupe le whalawe lave, te latu oi, o la ile a wheta lai tono le bank, mo le whalawe lave lea. Amen. Whapena uma le upu le tua. The more you deposit money, the more you deposit the word into your heart. Amen. E te meo o mai eilu i tau, a laua au mai le upu lea, whaaloto tele ai oe. Ia o la foi se mea lo ien mana onga lo soi fo ma lo wola nei. E le ai se mea ele o iei tono le fionga le tua ma se whaasino manga i le tangata wana malama i le tua. O upo fai salama mta o po sfuma le iwa fai upo fitu se fulu mai. E sao tu la fono iova. E wha fo isia mai ei le anganga. E le ngatena e wha maoni polo inga iova. E wha potoi nei le u whaingo fie. Mai e tonu wha awa iova. E wha fie nei le loto. Ai wawa e le salamo lea. O le upu a le atua whamaia. E wha fo isia mai lo wanganga. Lo wanganga le na wha vai. Lo wanganga le na pole. Lo wanganga le pe fefe. Pe tata vale.
O le upu ale tua e whaalotu tele inai. O pe toe langa ia ilo whaatutua. Whamai e whaputoi nai fo i oe. E whaingofia ai mea. O mea whaingata. E whaingofia pe a ore na e lo le upu ale tua. Ele ngata ele mea. E whawhiewhi nai le loto. O le loto whaanono. E matua toi whawhiewhi ina lava. I le upu ale tua le. Wai malama ilo wala. E o por fia me e te anga ia il pongisa le whapole nai oe. E malama me uma le upu ale tua. Amen. Amen. Lona whaafa mai mawhau le upu. Meditate on the word. Yeah. Ia e mawhau ai le upu ale tua. I le o ngā fo i le tele o mea e whapeona whapole nai oe. A wa o mea ia. E langona ai le langona fo i le whatau waa ma le langona. Wale a wau ma wale mawhai ai o na ieseisi mea te whaalangolango iai. Aia pule au mawhau i teimi uma. Teimi whapole nai oe. Au fui lo wawa i atu ni mea wale ato oto. Ale wai whaafonga mai. Se o ia lava le amatanga. O ia nate fausia mea uma. O ia nate toi wha ato oto ina mea uma. Whamaile upu ale atua ia eo sua. Ma ia le te ailo ngutu le tusi le neitu la fono. Aia mawhau i le au ato malipo. Ina ia e ana whai e tusa ma mea uma wa tusi ai. O na manuia le ia te olo wala. O na e manuia i lava lea. E se ta olo mawhau le upo le tu. Ile ia se isi mea e tatai e se lo loto. Se vanga nā ia mana onga matu ina naunga soifuanga ma le fiti. Pita ian, o le upo le atua, e tā maualo whaatua tua i mea le atua. Ina ia maualunga e le ngata o le la sanga. E ho o iailo soifu au ona ma lau soifu unga lue. A e te whaalangolango a tilia i le atua. A war whaatua tua lava i le atua. E te whaalangolango i atia i mea uma lava lau soifu ma le ora. Amen. Amen. Ia, le. Ia, olona lima, mantua olo wawa ai lava itali o fesili lea e whaape whea o nā tiae lo whaatuatua. How can I develop my faith? Olona lima la lea whaapea ia whai pe ia whaatino le upu. Act on the word. Amen. O le luka la e se fulu fitu. O lona whai upu e tolu se iho o se fulu. Mana ia whai tau pe a iso taimi. A o le la whamatala atu. Amen. Sa whetalai ai e sui ana o so. Sa whai ai. A whai e saulo uso. Nā ngā sala ma ua sala mō. Ia e whamangalo ia te ia. Amen. A ngā sala whaafitu foi lo uso ia te oe i le aso. Amen. Ma sau ia te oe o sala mō ma mana o mia lau whaamangalo ia te ia. Whamai Yesu. Ia e whaamangalo iai. Praise the Lord. Ia, whamai role o lau so ia te ia. Leli ie. Ia whaatupu te le ina lo mātou whaatuatua. Amen. Amen. Increase our faith. Au tali la lea Yesu. Na whai iai, e selma nei o lan tali. O le whai upo e ono. Le whamai lana tala. Pe tusa lo o tau whaatuatua. Ma le fua o le sinapi. Tu te whai atu i le nei suka mina. Po le la au lea mulberry tree. Ia lia ina oe ma ia tutou ina le sami. O na usitai ma ana mai lava lea ia te o tou. Amen. O lea lai fesili lau so ia Yesu. Whaatupu tele ina mai lava lo mātou whaatuatua. E mawhaina mātou whaamangalo. Ai pei o lea au mai Yesu le tala lea. Tu salau whaatuatua ma le fol sinapi. E te whai atu suka mina nā. Ia whapena o na lia ina ma ia tutou ina le sami. Whamai e usitai mai lava lea ia te oe. O le winga o le tala po le saunoanga Yesu. O lana whitalainga. O lo whape mai. Whaongalu whaatuatua nai iai. Amen. Amen. O le mea taua. Ia iai so whaatuatua. Use whatever faith you have. Amen. And you will see the power of faith in activation. O le fua sinapi. Leta te loa e whamai. E lai titi atua i lo le fatua leisa. Po le fua le seitu. Whamai le mustard seed. Le whamai lai titi lava. But o le whamai le li a whapenalo fatua tua. E mawhai o na tupu le mea lea. Amen. So le whamai la Yesu. Whaongalo fatua tua na iai.
pau al me taua ia iai lo whaatuatua. E iei lama lisi mea taua lava i le whaitau lava lea. Amen. Na whitalai leo Yesu e winga i le au auna. Whai mai lana whitalainga. Whai mai ua o le au auna. Pe whaatua fo'i mai i ana ngaluenga sa whai i le vau. Sa siwatia le ele pe alu e wa aima moe. Ai wa sau i le fale. E oe o le matai e te whai atu iai. Sau e ta pena mai lau tau maftanga. Ma e sau e serve mai iau. O lona winga e sau lava le au auna lea e usitai mai i au whaatonunga ma upu i e whai. E le whape mai lau auna uaru le asa o tinga ina le ai. Sau e whela o tau maftanga. Io, e le ai. O le au auna e usitai. Amen, amen. Whamai la, e whape nā fo i la, le whaatuatua. Pei o le whaatusa i ai le lii, i le whaatuatua i le au auna. Whamai, faith is like a servant. Amen. It obeys the word of a believer because you are speaking the words of Jesus. You are speaking according to the word of God. Amen. Whamai, o le whaatuatua e pei o le au auna lea. Amen. O le whaatuatua e ustai i lau upu. Pau wale mea ia sila le tua o lo o iai le whaatuatua o na release le lo whaatuatua e ale lo tautino ma lo tautala upu nā whamai o le whaatuatua e pei se au auna. It obeys you. Faith is like a servant. It obeys the word of a believer. Amen. O le upu nai whai so o lava e Brother Hagen. Ia, lona winga, whatita inga, a whape o le healing, o le whamalo longa. Ia, a le te loa, le whamai le fionga le tua, i sai e 5 whai upo e whai le 5, a ua manua o ia, ona o a tātou soli ngā tūla whono. Hallelujah. Ua momo o ia, ona o a tātou ami o leanga. Amen. O lea o inga, e while mua i tātou, sai ona lunga ia, o na whaalawalawa fōi, e mālolo ai tātou. Amen. O le mea lai whai, e activate o ele whaatuatua me whape atu, i le suafo Yesu, o te whaatonu ai le mai lea, e alu ese malo tino, o te, ua uma o na whai e ke riso, ua o mālolo, ona e tau tino pe lea, pe whaisina umi e le i whape nā, ona whaai ele, pe manifest mai le whamalolo, e tū lava i lo whaatuatua, e a whainei, e le malue ina pe masal sauro. E ustai le suka amina le nā i lo whaatuatua pe o le fual sinapi. If you have faith as a mustard seed, that mulberry tree will be uprooted and be planted in the sea, and it would obey you. Ai whanongo mai, i le tā ua te le whaatuatua. Whamai o le whaatuatua lea, e mawhai e o na tino mai mea. Mantu foi tala pe te ru na fai le o Yesu ke wiso na walu le po whangota ma ma fa pe ona malulu ina i le po a to ma sautia ai na foi mai le se mea fa mai le upo le Yesu ke wiso pida o le tu lango le tato finga fi mai o le se mea wow le po le ai se metas fa mai le tala le Yesu ke pida ngango tu le titia tua ona e lafo i le tu matau. Fa mai le falo felo papi. Wow, le poti ai na matau. Ai ona lau fetalinga. O le amatu tu tu o tu le upen. O le alme e fai va venga i lo stai i le upu lea. O lo fa tu i le upu ai. E lo upu tangata. O le upu po le fionga le tua. A wai tofu tato mai fu le fa tu. We all have a measure of faith. Po le alme tu nga fa tu lo iai. Fa nga le mena wai ate oi. Ele fa pese i fonga fa le luolo fa tu fa tu atino mai lai ele o le ala le titi ke pe o fa tu le ai we o le kenya nga ka ko fa o la inga ai o ia fo inga ma le faku le wa makanga ko inga fa tu i to tonu le tatu wala fa le nga e tatu te fo linga i ma tatu fa me pe o fa sino au le i kristo ia tatu amen ngaluenga tatu po tatu responsibility. We've given that measure of faith. Amen. Yes. But ole ngaluenga tātou, ole whau, ole atiae, lo tātou whatuatua, ia maa losi, e ale le upo le tua, ia ma
tūlanga i o lo. Amen, whaino atu. amen. O lona ono whapea, te talo i le anganga. Pray in the spirit. You te luas fulu. A o tau le au pele. Ia o tau atia e ia te o tau. I lo o tau whaatua. E sili sili ona pa ia. O le anganga pa ia. Tau te tatalo ai. And you, beloved, building up yourselves in your most holy faith, praying in the Holy Spirit. O le tatalo le ngana ese, le ai quote so o lava a, o lo e tau tala i le atua, ai le o tangata i mea lilo, i mea loloto, fa mai le muamukani te sufa. He who speaks in tongues edifies himself. O le upula le edify, fa mafana whanaina, ai ai male upule mafin fa pea, you're charging yourself ke pe le battery be se ma fo ile le o lo fanga ai o e pe a wa o lo o e talo ile tua, and you feel built up in your spirit. I fa no mai la mtanga fa upule fa mai la upele i o to watia e lo o to fa tua. O le tātou mta upule whiawhi nei, o le fausia ma le atina e ina o lo whatotua. O upu al tusi le ayuta, whamai le au pele o ai, o tātou o le au pele, a le atua soifua, o tātou o whana o le atua. O matua i pele a tātou. E le ngata e pele tātou, a number one a tātou i whina o le atua, ono tātou le whana. Ai la taimi, wa mataina pe o tau walu i lalo le tātou whatotua. A le whamai loa, le pele, se atia el fatotu fa mai lo o le ngana ese tau te talo ai Amen. lo no winga e ele malo se anga lo ia i le ngana po lo talo ngana ese e to langa ia lo fatotu ono ya fa mai ya e fa ma fana nai oi ai lo mete pole ai se amatalona e tau talo ia o onga le mata o nia onga talo ese e mau ese a foi la fa o fa inga po tangata kevisian Peter ene ata to bo ele fionga le tu o lo manino a le upole tu fam talen ele ngatena e fa manatu mai ai o lo fio le nganga pa i to tonu ia te oi awa o me le nganga pa ia o le nganga pa ia o lo fio to o tato o malu le nganga pa ia o lo ia to tonu ia te oi ele ngata foi le e te talo e tu so male fina ngalo le tua awa e te le o mamalama fa me le mamalama pe le fu mai lo mafau a o le tua o lo malama i meia a wa o le tua e malama le ngangana le e te tatalo atua ia te ia vaenga mule vaanga ia te ai fa pe tali tonu e atia e pe fa atu ina le tua lo fa tua I taimi e te tuai I le fa tua. Expect the Lord to develop your faith every time you put your faith on the line. Ia ma I'll make tūlanga luna fitu le nā. You know, to conclude, ai le tua tuia le uli, whaidei whatua tua le tua. Have faith in God. God is in control. O ia le tua e pule a wao. He has the whole world in his hand. E te mantua le pesil nasa o la iti lava He's got the whole world in his hand. So he says this is the whole world. Langa le lai ti lima le tua, ma'ao le tua. He's got the whole world in his hand. E pule a wao la ia. Amen. Yeah, he is in control. Yeah. Alo pule a wao le tua me uma. Ia e te tonuina le tua. I mea la fa peona ia faia. Mantua fo ina ua au mai le tulang le whananga Israel mai oi ekupita. Ina ua whapea na leilopo whea mea nga iai. Ia, ngal to o ale na whaile wawenga. O lan mea nai loa au. Lan mea yu tato lima. E whai wawenga ale atua. E leo le mea o lo ia ate oi. A ole mea mawhai ona e whaatanga ina le atua nga lue mai ai. E ala lo whaatotua. Po le a fo le lava whaaso so le nei temi o le ene nga lue. Se whai wawenga ale atua. Pe fatu tua ina o ia. Amen. So whaangalongo fui lai mea e fitun whaamalau ina atu nei. E mawhai ona toi langa ina, maatia e mawhausi e lo fatu tua. O mea mua ma mea lona lua se o tul fitu. O mea ia e mawhai ona whausi ai lo tangata. Ina ia fatu tua matali tonu i le atua i mea umalava. Amen.
Paenga mua me mua nga. Me mua ia manatu, to manatu, i le sili ese, ma le pule au le tua. Lona lua wa ai ia Yesu, o le na itaina, ma faa ato toina, le faa tua. Lona tolu, ia e tu mau i le upu. Lona faa, ma fau i le upu. Lona lima, ia fai, pe faa tino le upu. Lona ono, tatalo i le anganga. Ma lona fitu, tali tonu e atiae, ma whaato toina e le li i lo whaatuatua, i taimi uma e te tūwai i le whaatuatua. God will never fail us, but we fail God because we do not have faith in Him. Ia whaatuatua i le atua, te tonu i le atua, e manuia i lo soifua, e suafa tamā le alo, ma le ngangpa ia, wha manuia le atua ia, te o tau wanga le atua, i lau whanau lau e ka le sia malutia e mātou i o ao, whaia lau whina ngalo soifua ma leo, ma walunga lo vi inga, o na oil mātou tua le lei, lo suafa Yesu o wala au toi nei. Amen ma amen. Wha manuia le atua ia te oi, soifua ma ia manuia.